Pendorlan, ein stryd ni, teras o ddeuddeg tŷ, tebyg iawn i'w gilydd, ond eto yn wahanol, a bob un â iard gefn. Iard gefn ni wedi cael ei droi yn gardd fach, ac eleni am y tro cynta mae gennym ni tŷ gwydr, wedi lai tŷ wrth gwrs. A dwi wrth fy modd hefo bloda lliwgar o bob math, ond mae rhaid deud yn ffefryn ydy rhosyn, a rhosyn pinc yma. Y flwyddyn yma, dwi'n edrych ymlaen i'r clwb garddio newydd sy'n dechrau yn Felinheli. Ond wrth gwrs, yn sgil hyn, mi gefis i y fraint a'r gwaith o feirniadu felin mewn blode, oherwydd bod rwy'n di tynnu'n ôl yn sydyn. A dyma lle oedd problem mawr i mi. I ddechrau, oeddwn i'n gwylio ar DVD yr holl erddi, yn sbio arnyn nhw'n fanwl, ac yn gweld wedyn be o'n i wedi gadael yn hun i fewn iddo heb feddwl. Ond na fo, o'n i'n cael y fraint o feirniadu, ond o'n i'n cael busnesu hefyd yn swyddogol, edrych o gwmpas a gweld y gwahanol erddi, gerddi bach, gerddi mawr, patios, basgedi crog, bob un wedi cael ei edrych ar ei ôl yn odidog. A gwir mi oedd o'n broblem. Mi oedd y tri busnes y tafarndai wedi cystadlu. Y Vic, Halfway a'r Pink Palace. A dyna chi broblem, penderfynu pa un oedd mynd i fod yn gyntaf. Ar ôl sylweddoli na ddim gwaith hawdd oedd o'n ymlaen, mi es i ati ac edrych am fwynhau yr harddwch yn gerddi pobl os neb yn weld nhw. Gerddi cudd, gwahanol stafelloedd, yn bob un yn delight i'w perchennog. Rwan pan fydda i'n edrych ar strydoedd Felinheli, fydda i ddim yn meddwl am ryw stryd, ond fydda i'n meddwl am y gerddi cudd tu cefn. Gerddi sy'n llawn dirgel. A pan da ni'n edrych ar harddwch Felinheli ar lan y môr, mae yna harddwch arall. Dwi'n gwybod amdano fo, a mae rhai eraill hefyd. Harddwch cudd y felin.